Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey isteyeceğim. Soru cevap tipinde bir video olacak. Sizden soru istiyorum, ben onu cevaplayacağım. Ben hayvan sever, kedi sever birisiyim. Dışarıda genelde video çekiyorum, farkındasınız. Hani ben şimdi müzik üzerine bir kanalım ya. Soru da soralım dedim. İşte bu kedinin adı Kedicik. İsmini böyle koyduk. Sizden soru istiyorum. Soru sorun. Biz de cevaplayalım. Bu videodan bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Kedinin de canı sıkıldı. Yanında arkadaşlarım var. Merhaba. Pervin'i zaten tanıyorsunuz. O da kardeşi. Bu videodan da bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.